warahmatullahi wabarakatuh. Ini taman ini sudah saya rawat 15 tahun. Ya. Saya bunga ini khususnya untuk saya dekor. Ya. Untuk saya dekor di panggung-panggung yang ada di Banda Aceh ini. Ya. Tapi dalam daun-daun ini semua ada bermanfaat. Ya. Salah satu bunga merah ini. Yang pertama, bunga merah ini saya tanam untuk mengindahkan dekor saya. Ya, dia kalau masuk dia tuh menampakkan indah, menormalkan indah yang lain. Karena merah dia sempurna, ini tidak. Karena ini tak merah sempurna, karena matahari sudah 2 hari hujan ya. Kalau misalnya tidak ada hujan, merahnya dia seperti ini semua. Merahnya. Ya. Karena ini hujan 2 hari, maka dia tidak muncul merah sebenarnya. Tapi yang saya himbaukan di sini, saya memberikan tahu kepada Bapak Ibu, di daun ini terkandung obat yang luar biasa yang belum orang yang tahu. Yang pertama, obat ambiun. Obat ambiun ini, cara menggunakan daun anggol merah ini, caranya kita petik 7 daun. Sudah itu kita rebus ya. Dengan kebanyakan air, 3 gelas air, kita sisakan 1 gelas baru kita minum. Itu menjadi obat ambil. Kalau bahasa Aceh, obat untuk tubuh. Bahasa Indonesia, ambil ya. Tapi kalau bahasa dokter saya tidak tahu karena bukan dokter saya. Ya. Dan bukan dukun. Jangan bilang dukun. Nah, karena kita dengan banyak kita baca, banyak kita melihat, banyak kita menanya, kita tahu faedah-faedah semua yang ada di dunia ini yang telah Allah berikan kepada kita. Hanya kita saja tidak memikirkan. Allah memberikan pikiran kita ini untuk memikirkan. Allah menurunkan bunga ini, dan setidaknya harus bertanya dalam diri kita. Ya. Dan yang kedua, obat daun ini terkandung pula obat batuk berdarah. Batuk berdarah ini begitu juga kita rebus. 3 tinggal 1. Maksudnya bukan kita buang 2 itu, bukan. Kita tunggu air sampai 1 gelas jadi ya. Baru kita minum. Itu bagus untuk obat batuk darah. Nah, yang lain juga ada. Contohnya batang ini bisa juga untuk obat berdarah gusi ya. Berdarah gusi berdarah kalau kita bilang. Itu bisa juga tuh batang. Tapi saya belum pernah saya praktek. Karena apa? Karena saya insya Allah alhamdulillah saya masih sehat ya. Alhamdulillah sampai sekarang saya belum tahu kalau penyakit saya dalam badan. Mungkin kalau ada sakit saya coba untuk memberikan video-video pada Anda semua. Nah, karena dalam kebun saya ini banyak yang terkandung ini bermanfaat untuk manusia. Karena kita saja belum tidak tahu karena tidak membaca, tidak melihat, tidak bertanya, makanya kita tidak banyak tahu. Sebenarnya hidup ini harus kita banyak tahu supaya kita mudah dalam kehidupan. Karena ilmu ini adalah sebagai senjata. Ketika kita perlu, kita hanya mengambil, menembak. Ya, begitu juga dengan tanaman-tanaman di sekitar kita ini. Nah, ketika kita membutuh, ada dalam sekitar kita ini. Mudah kita ambil. Dan yang kedua, kita ini sering mengabaikan kata-kata orang yang bijak. Kawanlah dengan orang yang pandai. Apa dia tahu, kita bisa tahu. Maka di sini angklung merah ini orang Cina sudah menggunakan untuk obat ambiun dan gusi berdarah dan batuk berdarah. Tapi kita selalu lambat. Sedangkan kita ini orang Islam. Mengapa tidak pernah kita mempelajari kelebihan daun yang terkandung? Anda sudah tahu dari saya ini, kamu harus mencari tahu lebih daripada saya supaya kamu satu kepuasan
bagi kamu untuk mempelajari daun-daun yang lain. Maka di sini kita jangan meremehkan ahli pertanian dan ahli kedokteran. Kalau misalnya ada informasi itu, kita lebih bagus mencari, jangan bosan mencari supaya kita mendapat kepuasan dalam kehidupan kita ini. Menurut saya ini semua bermanfaat sebenarnya. Kita tidak tahu karena tidak mau ingin tahu, makanya tidak tahu ya. Ini semua kebun-kebun saya banyak bermanfaat, daun-daun yang sekitar ini semua. Ini belum saya atur yang bagus karena kemarin itu ada dekor, ya. Ada dekor, maka bunga saya agak tidak rapi ya. Sekarang saya merapikan dan saya menggantikan beberapa pot. Nah, saya ingin memberitahu saja kepada ibu bapak, daun ini menjadi obat ambeien dan batuk berdarah ya. Nah, kalau memang tidak tahu, cari tahu apakah benar saya yang bilang itu. Cari tahu supaya Anda lebih puas. Kalau banyak kita tahu, kita mudah dalam sistem hidup. Karena Allah mencinta kepada hambanya, tapi hambanya tidak pernah mencinta diri sendiri. Itu salah satu kita. Allah sudah memberikan semua di dunia ini untuk hambanya, tapi hambanya sendiri tidak memikir bagaimana cara menggunakan benda-benda yang telah Allah turunkan ke bumi ini. Ini saja saya memberikan tahu hari ini. Jangan lupa video ini dibagikan kepada kawan-kawan kita yang belum tahu. Maksudnya bukan masalah bunga, masalah faedah daun agu merah ini ya. Karena banyak mudah hidup dia nih. Dan yang kedua, dia tahu obat ketika dia mudarat dalam hutan hidup, dan saya ada mendapatkan ini pertolongan pertama bisa kita gunakan ini. Kalau lebih bagus, Anda mencarikan info selanjutnya pada kedokteran dan ya ahlinya ya, ke ahlinya. Dan jangan lupa dibagi video ini, jangan lupa pula diikuti video-video saya. Saya akan memberitahu semua faedah-faedah yang ada di kebun saya ini. Yang pertama, saya bisa dekor, dan yang kedua, bisa membagi ilmu yang baru saya untuk Anda semua. Yang salah dari saya, yang benar dari Allah. Ini saja. Usikum wa iya bittaqullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat menonton video berikut.